I go go Ghana, go learn my own yahoo. I come get boys too. I go teach some yahoo. You know say now, all those oyibo now, you know say dollar don high now. You go hear say dollar now na ordinary $10. Okay, I hear say they dey carry young young children from Kogi State here, Ghanaja, Kogi State village, take them traveling to like Ghana to go and do yahoo. What do you know about yahoo? Me sef, I don dey hear that yahoo yahoo stuff. You know say now like this, where Nigeria work no dey, everything poverty just come Nigeria like this. Just know all those children now, they gats go do yahoo so that yahoo go pay them when they don blow. They come Nigeria now. All those, they come dey form, they carry all those Benz, Lexus, they come come, they use am. That is why you see say yahoo, people just dey put body for yahoo. Who school now where all those children dey go now? No be say they learn anything o. But money no dey, na for yahoo. Yahoo na be main thing o. You go yahoo now, if you press now, before you know, you go go Ghana, you go blow come back. You as you dey now, what do you know about yahoo? Me, I know about yahoo. Say me, I don start to dey do, but I never sabi am well well. And now like this, I dey go meet my boss now like this. He go gats teach me how to do yahoo. So I go leave Lokoja here now, dey go Ghana now, go do some expression, abi all those kind thing. You know now, all this yahoo stuff. Like you now, if you want to do yahoo, if you hammer money, what are you going to use the money for? I go use am take, see, I no go even dey Nigeria here like this because Nigeria no good. Wetin happen to Nigeria? I know say people don dey black now. Like me now, I know say I don black. If I come for here now, go Ghana, blow, come back now, I go fresh now, don get my go. What make you believe that if you enter Ghana, you go come back, come fresh? Because you know say yahoo na there yahoo base now. All those children na there yahoo base. Na there people dey now dey learn yahoo. They dey inside HK now, inside HK dey collect inside HK. Some money. Wetin come be HK for yahoo now, like you? HK na where, as in, where all those guys now go stay inside, dey gather, dey do yahoo, where their boss dey teach them. Na im be HK. Na like that be that HK, na so HK be. Now, if you have the opportunity now, your boss don carry you now, you just enter Ghana, come back, you are fresh. And I go go Ghana, go learn my own yahoo. I come get boys too, I go teach some yahoo. You know say now, all those oyibo now, you know say dollar don high now. You go hear say dollar now na ordinary $10 now. $10, you know how much you go collect? But Nigeria now, you know say 1,000 naira, e don be like so. But $10 now, you go collect 5K. $20 now, you go see say. You, wetin you know about dollar in your age? Dollar na, you know say dollar na big money. If you talk about dollar, no talk about naira o. Wetin be naira? How far, if you get dollar, you don blow. Na don blow. 26. You wey you wan blow dey go. You wan blow, ma come from Nigeria here. Go build house. I go carry my parents sef go. We go build house. Now, if you come make money, you now, which kind of money you want to make? What you want use the money for if you get money right now? What you want take am do, you in your age? Me, I go use am take build house for my family, take do something for my, some business, start some business, open this. Now, how you come manage get that yahoo idea in your age? You know say all those my friends dem, all of them dey do yahoo, so I come stay. Na my friends dem be, I no fit stay house, only me like this. You know say as work no dey, work no dey, everybody now, why dey Nigeria like this, dey go do. But your age, person no go fit work now. Your age, you still dey work. You no work, I wan take chop. In your age, money who go employ you if you go to company, make somebody give you work? You know say money no dey, money no dey, you go go company, make person employ you. But like me now, if I get company, I no fit employ you now. Ah, you go employ, that na sure na you go employ. Because you now, as you dey now, you don't know about yahoo. That mean you go yahoo me finish. Na my friends na make me know yahoo, because when we go stay like this, ba, they will talk say yahoo, yahoo. I now ask them say wetin be yahoo. They talk say me I no go fit know now like this. Now, what be yahoo? What is the definition of yahoo? Yeah, yahoo na this business wey people dey run to make them say they fit get money. Make dem no fit go steal like this, dey rob. You say wetin? Yahoo na just this kind business so that we people no go. Open your mouth well well, make we. Yahoo na this kind business wey person no fit go thief. Based on say if you dey press, that money dey come, sure dey come for that. You no fit go thief again. But this one now, yahoo no come dey now. If yahoo no dey now, before now wey yahoo no come, now na thief dem dey thief, go thief now. But now wey yahoo don come, now everybody don base on yahoo. All those ones wey dey thief now, na kill dem dey kill them for road. You know, you never hear say dem don dey kill some people. Money no come again, you go don go do plus. Na so dem dey do. Na so e be now. Money no come, e go lead to money no dey. My problem is that you as you dey there now, how much you dey expect say you want to get as a money? How much you think say if you get, you as you dey now, how much you fit hammer for yahoo if you do yahoo? If I fit hammer like all those kind 4 million, $300. They talk about dollar. No, no be naira, no, wetin be naira? Ah, naira no good. Naira no good. What do you know about naira? Naira na just na chicken change like this. You no even need, you no even want naira. Na dollar we need. Dollar, you know say dollar dey, na dollar good pass naira ba. Dollar now na one kind big thing o. For Nigeria. Na, e don increase. But my question is that how you manage to even know? Because the time me I dey this kind your age, I don't know all those things now. How you come wiser than our age? You know say that time una age, not that time Yahoo never come. Which time Yahoo come come now? Yahoo na when we don start to dey go now. You know say you know as you don dey like this now. I no know wetin be Yahoo that time. But now our own time now, when our time come sef, come know Yahoo. All those small small children sef, they come say, "Boss, abeg show me way." I go show them way because if you don get that money like this, $10, you go use am take fit go chop. But Nigeria, you go suffer. How you go carry, how small pikin go carry wheelbarrow dey go inside market go dey jack all this load? Okay, now my question is that now. So you sef, you no reason that. They are not using dollar for Ghana. They no dey use dollar for there. Yeah, I know. But why a young young children like you, they dey pack them go there, go dey do Yahoo? But why they no carry una go like UK, United States, America to go and do Yahoo na Ghana? What is the reason? Say na step by step you go say. Yeah. If I dey blow now, dey bomb now, before you know, you see say I don come from Nigeria now, go Ghana. People go ask, "How this guy take blow now, now don go Ghana?" Na step by step, this life, no. Yeah, your step is to enter Ghana first. My step, I first go Ghana. Ma go, ma fit go Ghana like this. Before I fit enter all this place, all this wetin dey talk about Abuja? Wetin be Abuja? All these countries. Now, if you come go Ghana now, you come hammer now. Then you go come back to Nigeria. Me come back to Nigeria. I no fit come back to Nigeria. The money you get from there, wetin you come, if you go to Nigeria? I go buy house. For where? Ah, Sakpa dey everywhere. Sakpa dey Lokoja. Sakpa dey? Ah, Sakpa, real Sakpa dey o. Which one be Sakpa? You know where they talk now. Who, NYSC now. You know wetin they call am na Nigeria youth Sakpa continue. All those corpers wey dey serve now, Sakpa don hold them for the, you know now. All those NIN wey they do for Nigeria now, na nothing in Nigeria, nothing dey Nigeria. They don realize say they put am NIN. But my question is that in your age, how do you know nothing dey in this age where you are now? Wetin happen? Why do you discover all those things? You, Sakpa, you no know say Sakpa don come. Omo, like this now, 15, garri wey dem sell, how much? 30 naira now, you see say e don come. 15 naira. For 15 naira, don 70 naira. Don dey come 100 naira now. But my question now, wetin person like you don, you as you are now, wetin you don pass through now in this your age now, wey make you don dey think about Yahoo? Hunger na, hunger don dey beat me. I be wan make hunger beat me, I start to go. E no make sense now. So gats do Yahoo so that change go come. You know say dollar now. Just collect ordinary $10 now, you know how much go come for you now? Go inside all these things now like this. Go chill, go chop. Ah, go see say I go fat come back now. Dey take all You go fat. I go fat now. But how old are you now, sef? If you want to talk about age, how old are you? Omo, we no dey talk about age this time o. Age, wetin be age? How far? I say both pikin wey dey 5 years now dey do Yahoo. Because the experience dey there. No talk about age o. Yahoo no get age o. Ah, who person father dey do Yahoo? Wetin come be we like this? No fit come do Yahoo. Yahoo na normal thing o. This Nigeria here like this. Person say Sakpa don come. Go corpers too dey off cap. Ah, you sef see na, you sef see. That's why I see say all those corpers now dey go serve. They dey serve because nothing dey na, they just dey manage. Chicken change. Where you come from? Me? You know where me I come from? Wetin be the, which part of Nigeria you come from? Me, I come from back of this thing, back of Texaco. Texaco. Na Texaco. There are another state wey dey call Texaco. Is it local government? Yeah, na. They call am Texaco. Yeah, na Texaco. Ah, your state no get locations. No get location na. You know, that mean you cook now. Hunger don come o. Eh? No, as I dey like, hunger dey beat me o. Dey talk about hunger, wetin be omo, Texaco na there I just base on say funds never come, but no, anyhow e dey be, before this month finish now, I go go Ghana now, go chill. If I dey come back, you sef, ah, I fit even come carry you. But do you know say, the way you dey like this now, the way wetin dey come out from your mouth now, if Ghana see you sef, they no go welcome you. Ah, Ghana, they will see, they come, yeah, you see, all those Benz, na so they come visit you. Yeah. They visit that kind governor because don say don come their country. That place na one kind place where you go chill. But you have never been to Ghana before now. Why you don't know all the story of Ghana story? My friends dem na there they base, so they tell me how Ghana be. Go Ghana for Yahoo. Yeah, na you, wetin I dey tell you since, Ghana now na there Yahoo good pass. My guys dem now, na don tell me how Yahoo be. So I wan carry my families comot for here now, mo dey go Ghana now, go dey. If I don blow now, fit come carry you sef comot go Ghana, go stay. You sef go blow, you go come back. Ah, ah, you no go even wan come back to this Nigeria wey dey talk again. 'Cause Sakpa don dey plenty. Sakpa. Wetin be the meaning of Sakpa? Sakpa na when money no dey, hunger dey, Sakpa don come be that. Poverty, you no get chichi for account. Person, you know why you dey say Nigeria now? Person dey owe palmpay. Dey owe palmpay, no much person dey owe palmpay. PalmPay now, yeah, person dey hold PalmPay. If dem catch you now, you go see. That's why you see say all those guys dey. Wetin come be PalmPay? PalmPay na where you go save money now, so that you go, na account e be, na normal account e be. You go dey PalmPay dey go. So that you go fit save some money, you no spend am, because you gats even do am for him. Dem say na Ghana dey now like this, I for no even dey save money for PalmPay. 'Cause you gats, you go do, you go dey hustle every time. But this one, you go sapa go dey. Then you, wetin you know about PalmPay? PalmPay na account, na normal account wey you put money. But you too, as your age now, but 'cause in Ghana, dem go see you as underage, dem no go fit open account for you. Underage no dey for Ghana o. Underage, wetin we dey talk about underage? In Ghana now, na underage, dem no go open account for you. Okay, all those children wey dey Ghana now, you go call them underage. I don't know. You be underage, you no fit call them underage. But you dey underage now. I never dey underage. That one no mean o. But you dey underage now. I fit go Ghana. What do you know about money? Money, if you no get money for this life, you no be human being o. Eh, now you now, as you dey now, wey you no get money, mean you no be human being, sha. But me, na when I come, as I go this thing last year now, I don go wetin dem call am sef, Africa. Wetin you go do? Go chill for Africa, no see drip on drip. You in your age now, you don go Africa? For Nigeria here now like this, this thing, dem no go get am for Nigeria because sapa no dey everywhere. Where you go get am? Just go Ghana, go see am for there. The day you go. That's why Ghana come be headquarter of Yahoo for Nigeria. Yes, yes. People now, if dem carry you go Ghana, now make you go do the Yahoo. Person now go come for Ghana sef. Go see come for Ghana. Ghana be the step. Eh, na step by step now. You too rush for this life, you no go fit achieve wetin you want. Oga, wetin come be your own now? You with the black black hair and your head dey like this thing. Wetin come be your own? Wow. Two of you na the same category, na the same river na im carry una. Na the same thing. Na the same thing. Na the same thing. Now me, I don blow, him blow now. You remember me now. You say na my guy be this. Na him we dey small like this now. So no fit forget ourselves. No fit forget ourselves. You know now. Now you too, you know money. Ah, money. I want no money. Most small children, all those small children, 2 years, 3 years old, dem know money. If you give children 15 naira, tell say, "Bros, abeg, this one too small." 'Cause you know say poverty don, poverty dey everywhere, poverty don sapa. That's why you see all those our father now dey carry hoe go farm, go dey, 'cause poverty dey. If dem no farm, dem no farm now, you no go see food chop. And like this, I don dey even black. This Nigeria sef dey make person black. I wan come for here, go Ghana, dey fresh my thing, come back. Carry my legs up. And you, as you dey now, you believe say when you enter Ghana, you go dey fresh? Ah, as in, if I go Ghana, I go change. I no go be like this again o. How you go come be like? You go be like president of Nigeria. You go, I go pass president pikin sef. President wey dey, I go pass them. Me, I go get my money. I sure say. Now, if you first hammer, first time you come hammer, wetin be your target? My target, I go first, if I don mount one house like that, I don mount am for Ghana. Then I come think how I take go open shop dem wey dem go rent. And I go blow. I fit, why small small? Where Dangote come dey now? Dangote don blow now. No see, Dangote no be how e do. But Dangote, e get some connection. Dangote now, you never hear say Dangote get spaghetti. Na so me too, I wan do. I wan open my own. But you have not reached that level now. That means you wan die a time. I no wan die. Why I go die? My mate dey there dey hustle. My mate dey there dey hustle, so I gats go there go hustle. Abi man dey inside poverty. Now, your age now, you dey hustle. Poverty no good. I dey hustle now, I dey hustle. Wetin you dey hustle for? I dey hustle, man fit chop o. Hunger dey. Nigeria no good again. Ah, oga, no be wetin person fit talk. Okay, what do you have for the Ghanaians people and the Nigerians? I gats, I no even, that one no be now I go talk am. No be now I go talk am. If I don, You have to think. If I don think, and when are you going to talk am? If I don go, I go talk am. Then you go tell them what you have for them. If I don, now you no have anything for the Ghanaians. I don dey cash out now. What of if they want to visit you? If they want them now for you, they say, "Hey, you come and visit me." What do you have for them? Omo, the way sapa dey, wetin you wan get for person make come visit you for Nigeria? Sapa dey o. Abi na garri I go say visit them? Ah, wetin? Garri sef don dey cost. How I wan take even buy garri? Garri na why. Now, if Ghanaians come visit you for Nigeria, you no fit feed them. Eh, I no fit feed them. Nothing dey Nigeria na. Sapa dey na. Na say suppose to feed us. Go Ghana make you see the kind food wey dey there. Food wey e dey expensive. But Nigeria here, garri, garri, wetin be garri? Garri na normal thing wey person dey chop. Na best food wey dey Nigeria be this. Nothing dey Nigeria. What of if dem say they want to invited you? What will you do? Eh, that makes sense. Eh, that makes sense. That na normal thing dey. E make sense. Normal thing. You no go fraud them because they go dey scare you. Eh, I no fit o. But me, where I wan base first na Ghana. If I don go Ghana now, if I come talk about how I take come for Ghana. Eh, the way I don dey Nigeria, but when I dey Nigeria now, you know, don tey o. Hunger don dey my body like this. But if you don dey Nigeria, don tey, me, I dey see you like say you be small boy now. Eh, no be small boy matter. When you talk about, omo, if I don go Ghana now, nothing like small boy o. But if you see person for Ghana, you go think say na small boy. Wetin dey your account? Yaza. Money full Aza. Wetin be Aza? Aza na still na account e be. All those Hassan na still na gangs. You, who come teach you? How you come take learn all this thing wey dey your mouth? And now I tell you say, na my guys, when we close from school, dem say make we go school, no wan go school because if we enter class, hunger go dey. So we gats stay, make we first do wait some things so I go take get money, take call, you know sef. All those oyibo now like this, those oyibo sef, if you see them now, dem dey, money dey because dollar dey high now, dollar don high o. Okay. Dollar don high like this. Oga, thank you. We'll see you in the next video, right? We'll be back. No wahala. All right. I will tell them say you go be back now. I'll be right back later. All right. Yeah.